Ahishe etia rati hoi kena 12:30 hoi ase. Etia kam jaga para ahi kena punchise, rati ke bike loi ahishe. Kitna ho gaya bhaiya? How much? 190. Okay. आप यहाँ रहते हैं? हाँ, यहाँ पर रहते हूँ मैं। हम लोग वहाँ पे जॉब पे जाते हैं। हाँ, उधर जॉब ऑफिस उधर है। तो उतना लॉन्ग होता है ना? हाँ, बहुत लॉन्ग है। लेकिन क्या करना, इधर से जाना 1 our, आना 1 our, ऐसा है। Thank you. ठीक है, welcome, good night. Okay. Etia moi ghor punchise. Rapido para ahishe, Rapido gari toh bishi bhal thakise, ghor para anishe moi ke. To etia moi helmet olabo. Safety karne moi helmet lagai kena office te jai ki hawa bishi mare rati te na. Rati te hawa bishi mare, to ekla nai kena aro bishi dur ase safety karne na. Ini rasta te bike khan ki ki hoile bi helmet lagai le toh bishi safe hoi. Aro ghor punchise. Moi dorwaja punchise toh. Enaka ase, door khulibo. Ami khan laga team khan toh ghumai thakibo etia toh. Hello everyone, welcome back to my another video. Aji tu hoile ami khan laga notun video ami khan sob karne ani ase, aro moi bishi deri bishi de video ani ase. Morom para ami laga video last tak sai dibi, aro aji ami laga video tu hoile moi etia kam para ahishe, 12 baji adha par hoi jaishe, to moi kinaka lifestyle thake, kinaka busy thake, aro ketia kam te jai, ki kore, aro kiman baji te ahi kena rest kore, etu apni khan logot te bi dikhai dibo. Morning ghor para 11 o'clock ja toh moi etia 12:30 par hoishe, etia ghor ahishe. To nin bi lagi ase, soku bi phule, upai nai, 10 por under te company kam kuri thake, to upai nai. Phujor sam time ta toh kuti para ki kuri kena jai najani kena time te khabo napare, time te ghumabo napare kena kam kuri kena pet palia laga ase city life. Soku bi khulibo napare, ekdam nin ahi ase. Morning log kuribo. Moi Sunday din te, moi laga chuti din te kineka time spend kure, moi laga daily routine apni khan logot te anibo. To kali morning te log kuribo de. Sunday morning laga moi etia uthi kena cha bana ase. Cha banai kena kha piche hi moi kam shuru kuribo. Cha toh putta khai. Moi la etu cup toh this year Mother's Day gift pa laga ase. Iman sundor ase. So beautiful. Etia toh moi kapra dhula shuru hobo. Toh kapra dhalishe moi laga 1 week laga chuti napai jama kore. Power on kuribo and then wash and then water and then quick wash te rakhibo. Three, four, five, six, seven, nine. Okay. Kapra dhula shuru hoise. Ghor khan sapha kuribo, breakfast kuri loise, kunba khan bi. Rosli, careless. Tai la naam toh Careless rakhise moi. Bishi careless ase etu. Khana bana shuru hoi jaise kitchen te. Etu pani bi gorom kura ase. Toh ekta flask toh chaha kha khan karne, kunba chaha nakhai, toh morning green tea, chaha nakha khan karne hot water, chai banai, sabji khan, rice khan banai ase etia. Aji ami khan la lunch toh ready hoise. Aji toh ghor te moikhan panch jon he ase, olop olop he banaise ki etu toh Gahori mangso suka, local gahori mangso, Nagaland para pathaise. Marcha bi local organic Nagaland laga olop banaise. Aro etu anda curry banaise, anda curry nakha khan karne gahori mangso suka aro anda curry, baby corn and carrot, onion, tomato fry kurina anda curry banai ase. Etu tu dal, moikhan la Nagaland style, olop boil kurise tomato logote. Aro etu tu kerela and chili, suka marcha and kerela fry kurise. Etu karne tu eneka khabo moikhan lunch. Aji ami khan la lunch toh suru hoise. Kunba toh church aise aha nai. Morning service church ja khan toh aha nai. Etu ami khan la team toh eneka ase toh upai nai, rati te dukh para ahe. Etu karne morning devotional service church toh jai kena attend kuribo para nai. Morning para uthi kena ghor laga kam sob complete kurise aro etia moi church jabo fellowship. Moi etu ekta one of my Naga brother from Chakhesang community, ekta brother ma moi ke memory dia la ase aro etu tu hoile ekta moi laga sister Konyak chukuri tai para moi ke gift dia laga ase. To aji Naga laga occasion function eneka eku nai, normal Sunday fellowship ase. Hoile bi moi Naga koa toh bishi khushi pai, etu karne Naga laga earring, necklace ena lagai kena jai ase. Yeah, to aji Sunday moi dress eneka ase, Sunday laga dress mekhela etu lagaishe. Etu one of my brother yate study kure Hyderabad te, tai laga ama para moi ke memory pathaishe, Ao laga traditional. Aji mekhela ekla lagai kena jabo moi. To etu Ao laga mekhela ase. Etu eneka ja ase. Bike te bishi berai moi. Hoile bi aji mekhela lagaishe. To church laga dress to bike te uthibo na pare na. Etu karne moi auto loi kena ja ase. Osor te ase. Just 2 kilometer ya. 4 minutes prai punchi jabo. Moi etia church ahi kena punchise. Late to hoise moi, hoile bi moi church enter kuri ase. Hano, etu bitor te ase moikhan la church to. Bitor te moi etia khushi bo de, late bi hoise. Moi morom kuri thaka moi la Naga manu khan, aji ami khan laga din toh enaka thakishe, moi church jai kena bi ahishe, etia ghor te aro ajikali toh din bi bhal nai, moi laga Naga brothers and sister, bahar te employ kuri thaka khan bishi bhag bishi manu bimar simar hospital te thaka manu bishi ase. Morom kuri kena ami khan la video sai dia, moi Naga manu khan, moi khan laga Naga brother sister khan karne bi pratana te yad kuribi. Aji ami khan laga video toh yate para hi end kuribo. Next day moi bhal video apni khan karne anibo. Morom para ami khan laga video sai thakibi. Aro aji la video toh eman important toh thaka nai. Hoile bi moi la life journey bishi deri video te naha karne ami bishi busy te thaki ase. Toh olop apni khan logote anishe, next day moi aro jaldi log kuribole try kuribo de, moi laga morom laga manu khan. Bye everyone.